Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш енчен хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Канаш районӗн социаллӑ тата экономика аталанӑвне черетлӗ 47-мӗш ларура сӳтсе яврӗҫ. Пурипе кун йӗркипе ҫичӗ ыйту пӑхса тухнӑ. Налук службин улшӑнӑвӗсем ҫинчен сӑмахларӗҫ, шалти ӗҫсен пайӗн 2019 ҫулхи пӗтӗмлетӗвӗсене тимлерӗҫ. Кун пирки пирӗн корреспондент Олеся Григорьева тӗплӗнрех пӗлтерӗ. Канаш районӗ 2035 ҫулччен еплерех аталанма пултарни пирки экономика секторӗн ертӳҫи Татьяна Смирнова каласа пачӗ. Налук улшӑнӑвӗсемпе финанс пайӗн пуҫлӑхӗ Андрей Поляков паллаштарчӗ. Кашни улшӑну ҫинче Андрей Николаевич уйрӑмӑн чарӑнса тӑчӗ. Государственные пошлины, которые, да, вот, за совершение федеральными органами исполнительной власти юридическими значимых действий, да, платили 25%. Помните, это было в прошлом году, позапрошлом. То сейчас это вводы, это 30% вот этой госпошлины будет зачисляться в муниципалитет. Далее, что хочу сказать. У нас также в этом документе мы также применяем, согласно статье, мы также применяем, тут есть суммы штрафа, которые также установлены в Кодексе Российской Федерации и их зачислены. То есть такой еще момент сейчас, вот наши контролирующие органы, составляющие акты, да, то вот это зачисление этих штрафов, они напрямую идут уже в муниципалитет 100%. Саккуна пӑсакансен шучӗ 2019 ҫулта самаях чакнӑ тесе пӗлтерчӗ шалти ӗҫсен пайӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫласа пыраканӗ Алексей Терентьев. На территории 15 сельских поселений отмечается снижение преступности, наиболее значительно на территории Утапсинского сельского поселения с 9 до 1. Справочно наибольшее снижение зарегистрировано по экономическим преступлениям на 100%, с 17 до 0. Сохраняется положительная тенденция по приоритетным направлениям деятельности на территории района не зарегистрировано хулиганств, разбойных нападений, вымогательств, умышленных повреждений чужого имущества, в том числе путем поджога, неправомерного завладения транспортных средств. В общем массиве преступности преобладает посягательство небольшой тяжести, доля которых составляет 57,5% всего из всего их зарегистрировано 131, в прошлом году было 145. Количество особо тяжких преступлений и преступлений средней тяжести увеличилось, соответственно, с 3 до 17. Количество тяжких преступлений уменьшилось с 33 до 23. Уровень раскрытия тяжких и особо тяжких преступлений составил 79,4%. Анализ особо тяжких преступлений показал, что рост преступности произошел за счет увеличения количества убийств с 1 до 3, преступлений по линии незаконного оборота наркотиков, связанных с их сбытом с 0 до 13 и насильственных действий сексуального характера с 0 до 1. Депутатсем унсӑр пуҫне Ҫеҫпӗл шкулӗнче 23 ҫул директор пулса паянхи кун физкультура урокне ертсе пыракана Александр Петрова Патшалӑх Канашӗн Хисеп хучӗпе чыслас ыйтӑва пӑхса тухса харӑссӑн сасӑларӗҫ. Олеся Григорьева, Антоний Николаев, Елена Бладцева, администрация. Чӑваш Ен аталанӑвӗн ҫул-йӗрне черетлӗ республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура ҫутатнӑ. Кун ҫинчен район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степанов пӗрремӗш пӗлтерӳ турӗ. Основная мысль – это забота о нашем жителе и любовь к нашей малой родине, к нашей республике. Мы должны положить все усилия, все наши возможности для исполнения тех задач. Создана территория особого экономического развития. Район не остается в стороне, мы тоже выигрываем от создания этой зоны. Эти наши жители, которые там будут получать соответствующие зарплату, это достойный уровень жизни. Мы взаимосвязаны с городом, и по отдельности мы существовать не можем. Атте-аннене тата хоккей вӑййине юрататӑп ятпа Канаша енне кӗрекен Сухайкасси ялӗнче ҫемье фестивалӗ иртрӗ. Кану кунӗнче ачасем тата аслӑ ҫулхи ентешсем спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнма васкарӗҫ. Спортпа ҫамрӑкранах туслӑ пулсан сывлӑх та ҫирӗп пулӗ. Ҫак чӑнлӑха Еленӑпа Геннадий Тимченко ертсе пыракан фондӑн «Добрый лед» программи чӑнлӑха кӑларать. Сухайкассинче пурӑнакансем туслӑ пулнине палӑртса мал ӗмӗтлӗ ял-йыш аталанма тӑрӑшнине кура пулӑшу пӗрлешӗвне ертсе пыракансем пирӗн тӑрӑхра чарӑннӑ. Паян савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура хоккеистсене тумтир, кирлӗ хатӗрсем туянма сертификат парса чысланӑ. Паянхи кун эпир ҫакӑнта ҫемье фестивальне ирттерме пуҫтарнӑ. Кунта пирӗн паян халӑх пуҫтарӑннӑ. Пулаҫҫӗ тӗрлӗ вӑйӑсем. Хоккей коробкисенче пулаҫҫӗ вӑйӑсем пирӗн тӑватӑ дивизионпа. Это арҫын ачасен дивизионӗ, хӗр ачасен дивизионӗ, ҫемье дивизионӗ и кӑҫатпа вылякан ҫынсен дивизионӗ. Ҫак тӑватӑ дивизионпа пирӗн ӗнтӗ ҫамрӑксем те, ватӑсем те пурте хутшӑнса выляма пултараҫҫӗ. Вӑхӑт ирттереҫҫӗ, хӑйсен ҫамрӑклӑхне ас илеҫҫӗ. Ҫавӑн пек савӑнса, ҫамрӑксене те малла хавхалантарса хоккейпа туслӑ пулма, спортпа туслӑ пулма ҫавӑн пек уяв ирттеретпӗр. Паянхи кун пирӗн патне Мускавран хӑнасем килнӗ. «Добрый лед» текен фондран. Кунта вӗсем ҫак уява ирттерме пире пулӑшаҫҫӗ. Паянхи кун тата пире пирӗн яла ӗнтӗ сертификат парнелерӗҫ. Тӑваҫраллӑ пинлӗх хоккей хоккеистсем валли, шкул ҫамрӑксем валли форма илме. Тата малашне те ӗнтӗ халь ҫулла шанатпӑр ҫакӑнта ҫӗнӗ пирӗн хоккейный коробка пулассине. Ҫӗнӗ хоккей коробкине тӑвасса халӑх чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Вӑтамран вӑл пӗр миллион ҫур тенкӗне кайса ларӗ. Калас сӑмахӗнче ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пӗр картине пӑхса тирпейлекенсене ятран асӑнчӗ. Вӗсен активлӑхне кура ыттисем те пулӑшу кӳме тӑрӑшаҫҫӗ терӗ вӑл. Паян хӑнасем валли курса ҫаврӑнма тӗрлӗ тӗрленчӗксем, куравсем йӗркеленӗ. Вӗсенче алӑҫӑсемпе апат-ҫимӗҫ, теприсенче вара авалхи хатӗрсем. Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫывхарнине халалласа культура ӗҫченӗсем ятарлӑ кӗтес йӗркеленӗ. Апла пулсан курса паллашмалли, кӑсӑкланмалли кунта чылай пулчӗ. Уява пуҫласа яка пӑр ҫинче вара пӗрремӗш ушкӑнсене кӗтсе илчӗҫ. Пурипе алӑна яхӑн командӑсем пуҫтарӑнчӗҫ кунта. Профессионаллӑ ушкӑнсемсӗр пуҫне ҫемье командисем те пулчӗҫ. Калӑпӑр, Алексей Никифоров та паян пӑр ҫинче. Кӗрешӳпе мӑнукӗ те конькипе чупма, хоккейла выляма кӑмӑлланине пӗлтереҫ. Пысӑк хулара пурӑнаҫ пулсан та кану кунӗсенче ҫамрӑксем пӑр ҫине хаваспах тухма тӑрӑшаҫ. Тахҫантанпа хоккейпе вылять, ҫулла футболпа заниматься тӑвать. А внук пирӗн этот Новочебоксарский клубра Соколра вылять. Недавно призсем выляса илчӗ. Питӗ лайӑх спортивный достижение кӑтартать. Апла пулсассӑн эсир паян мала тухасшӑн? Мӗнле кӑтартать ӗнтӗ? Если пӑр сивӗ мар пулсассӑн, ӑшша илет пулсассӑн пире, эпир выляса илӗпӗр. Ну, я занимаюсь, ну, я с 3 лет стою на коньках и 2 года занимаюсь хоккеем. У нас тренер очень хороший, Денис Николаевич. Паян кунта кашни валлиех тупӑшмалли вырӑн пулчӗ. Ача садне ҫӳрекенсем калӑпӑр мечӗксене тӗл лектерчӗҫ. Шкул ачисем вӗрен туртса михӗпе сиксе вӑй виҫрӗҫ, обруча тӗл лектерчӗҫ. Ҫемье ушкӑнӗсем вара кӑҫат тӑхӑнса мечӗкпе хоккейла вылярӗҫ. Во-первых, очень приятно, что район участвует в программе «Добрый лед» под эгидой супругов Тимченко. Это развитие хоккея, прежде всего массового хоккея на территории нашей Российской Федерации. У нас первая встреча с Еленой Владимировной Хамко, представителем, была летом, ознакомительная. Мы сделали свой выбор на селе Сугай-Косы. А второй этап мы договорились, что будет здесь проведен массовый праздник, прежде всего и семейный, который объединит, наверное, все слои взрослых и молодых на этом празднике. Ведь хоккей это, хотя придуман не в нашей стране, но это настолько массовая игра и достойная игра для нашей страны, где показывали и показываем достойные результаты в мире. И чтобы сохранять эту тенденцию, надо начинать, чтобы она была массовой. Что мы пытаемся делать на территории Канашского района. Ну, Сугай-Косы – это отдельная история. 50 лет здесь уже играют в хоккей. Есть своя история, очень добрые традиции. Поэтому мы тоже хотим сюда привлечь инвестиции. Первый транш мы уже получили в форме, этот в виде формы хоккейной. Но сейчас идут переговорные процессы, я боюсь загадывать все вперед. Надеюсь, в этом году все задуманное у нас получится. Хӑнасен шутӗнче Олег Салтыков та пулчӗ. Нумай ҫул каялла вӑл Сухайкасси ялӗнче «Сокол» командин ветерансен ушкӑнӗн шутӗнче хоккей вӑййине ирттернине аса илчӗ. Сыграли здесь игру, неплохую игру с местной командой и получили массу удовольствия. Много было болельщиков, я до сих пор помню эту игру. Несмотря на крупный счет, с которым мы выиграли, но тем не менее мы показали немножко, как нужно играть в хоккей. И у нас Довольно-таки хорошие мастера приехали. Прежде всего, мы цель преследуем, чтобы как можно больше населения здесь занималось хоккеем, всеми другими видами спорта. Посетили совсем недавно с большой делегацией из Санкт-Петербурга, в частности, программы «Добрый лед». И увидев, что здесь действительно есть традиции, заложенные много лет назад, что здесь хоккей любят, играют, здесь много детворы, много ветеранов, которые сами играли когда-то в хоккей и до сих пор принимают участие. И вот решили здесь создать базу такую хоккейную. И если все у нас получится, то мы здесь планируем новую хоккейную коробку построить, чтобы местные жители пользовались этой коробкой, играли в хоккей. Сухайкассинче ҫитӗнекен кашни ҫамрӑк мӗнле те пулин спорт виҫипе сывлӑхне ҫирӗплетет тесен те йӑнӑш пулмӗ. Калӑпӑр, пиллӗкмӗш класра вӗренекен Максим Васильев ирӗклӗ кӗрешӳ секцине те ҫӳрет, хоккейла выляма та юратать. Тренировкӑсем мана кунта иртеҫҫӗ. Питӗ лайӑх выляма кунта. Золотая шайба это первое место выиграли. Чамбикот. Вольный борьба ҫӳреп и хоккея ҫӳреп. Кӑҫал ҫулла футбола ҫӳреп вара. Пирӗн борьба кашни кун, кроме воскресенья. А вӗренме вӑхӑт юлать сан? Вӗренме вӑхӑт юлать. Шкул хыҫҫӑн лапта. Киле переодеться лапта и все. Каран килеп. Уҫӑ сывлӑшра вӑйӑ ирттернипе пурте кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Пӑшалпа тӗл лектерес ӑмӑртӑва хутшӑнакансен йышӗ те чылай пулчӗ. Асӑнса хӑвармалла, уява хутшӑнакансене тутлӑ пӑтӑпа, вӗри чейпе сӑйлама та манман. Сухайкассисен вара малашлӑхра ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садюров. Сухайкасси ялӗ. Кӑҫалхи ҫул Пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗ Ҫӗнтерӳ кунӗ 75 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвать. Ҫакна кура космонавт ача-пӑча лагерӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑру пайӗнче вӑй хуракансем йӗлтӗр чупӑвӗн ӑмӑртӑвне ирттерчӗҫ. Тепӗр пысӑк уяв МЧС служби 30 ҫул тултарнӑ юбилей пулчӗ. Ӑмӑртура вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнчӗ. Сӑлтавӗ чӑнах та пысӑк. Чрезвычайлӑ лару-тӑру управленийӗнче ӗҫлекенсем спорт ӑмӑртӑвӗсене час-часах ирттереҫҫӗ. Паян та вӗсем йӗлтӗр ҫине тӑрса пысӑк кӑтартусемпе чупса тухрӗҫ. Для нас, для системы МЧС уже стало традицией популяризировать здоровый образ жизни. И мы уже не первый год проводим такие совместные соревнования под эгидой Главного управления МЧС, под эгидой ВДПО. Привлекаем для этого целей как наших сотрудников, работников, привлекаем добровольцев пожарных, которые помогают нам тушить и профилактировать пожары. Ну и также привлекаем детишек. Вот. Тем самым показываю пример здорового образа жизни, активной жизненной позиции. Но сегодняшние старты для нас, они очень значимы, потому что мы этими стартами отдаем дань памяти нашим дедам и прадедам, которые во время Великой Отечественной войны ковали для нас победу. Поэтому соревнования приурочены к 75-летию Победы. И второй немаловажный момент – это 30-летие образования МЧС России, которое будем мы отвечать также в 2020 году. Вот. В связи с этими и проводятся эти мероприятия. Канаш районӗн йӗлтӗр ҫулӗ ҫинче паян хӑнара Етӗрнесем те, Йӗпреҫсем те, Шупашкарсем те, ытти районсенчен те чылайӑн пуҫтарӑнса килнӗ. Офицерсемпе тан ҫамрӑк спортсменсем те чупрӗҫ. Ҫанталӑк паян пирӗн лайӑх лыжипе чупма, йӗлтӗрпе чупмашкӑн. Кӑҫал, конечно, юр сахал пулчӗ. Ӑшӑ пулчӗ ҫанталӑкӗ, юрӗ сахалрах. Чупмашкӑн та йывӑртарах теме пулать. Пӑр тӑрӑх ярӑнса ҫӳрерӗм паян. Шкул ачисем яланхиллех лайӑх кӑтартусемпе савӑнтарчӗҫ. Кашни ҫӗнтерӳҫӗне медальсемпе, хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Олеся Григорьева, Антоний Николаев, Елена Бладцева, Шӑхасан. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑ пирӗн паянхи кӑларӑмӑн юлашки хыпарӗ пулчӗ. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен. Поезд Поездка идеальная, цена реальная. Такси «Семерочка» домчит тебя с комфортом. 20707 8 937 377 0707. Скачай приложение «Такси Инфинити Канаш» и упрости задачу. Ремонт одежды, сумок, ушивка и ремонт обуви, дизайнерский пошив тюли и штор, изготовление ключей, заточка коньков. Быстро и качественно. Мастерская находится на улице Московской, рядом с хлебзаводом. 8 919 975 75 75. Наше такси легко заказать. Всего-то и нужно телефон в руки взять. Звони 8 937 377 0707. А также заказывай онлайн в приложении Infinity. Такси «Семерочка». Поездка идеальная. И цена реальная.